Кадерле безнең Зөһрә, һине бүгенге көннең туган көнеңнән кайнар котлайбыз. Киләсәктә ләгә шулай шаян, акыллы, тырыш, уңган кыз булып кал. Без һине яратабыз. Зөһрә, ысый күңелдән һине кайнар котлайм туган көнең менән. Һиңә һаулык, бәхет, шатлык, куанычлар, иҗади уңышлар теләйм. Һәр вакыт шулай алса, елмаеп, бөтен дөньяга нур һибеп торып, һәм мөхәббәт теләйм. Зөһрә, һине туган көнеңә котлайм, һиңа оҙон ғүмер, ак бәхеттәр теләйм, бәхетле бул. Зөһрә, һиңә баш әйләндерелгес, шунда язгы мөхәббәт теләйм һәм тагы ла туган көнең менән котлайм. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булһын. Оҙон бәхетле ғүмер теләйем. Ныҡлы иман, ауыр күрәйем. Кадерле Зөһрә, һине шундай матур көн менән, туган көнең менән ихлас тәбрикләйем. Тормыш юлыңда атай-әсәйеңдәреңнең, дуҫтарыңдың фатихалары менән һигеҙ итеп тормыш юлын үтеүеңде теләйем. Беҙ һине яратабыҙ.